Сонтар улы хугар быйыл гражданскай көгулайхын сала билдерилден бейлерин көгулайхынларынан арас әлбәк идея баға сана олыққа керер. Онтан билдестері сонтар улы хун остолын он Ньютон Федерацията. Сетіні 11-іс күнін, қабылық күнінен тұрорса. Мария Кабилянова салдыр. Сонтар улуғыр 2012 сылтан Остол Оньоларын Федерацията тәрілін білігін бастың тұсерін спортивна федерациядын атын сүгір. Бұ қамыңыя көгіләйінен Сонтарға 2014 сылтан сәтенне 11-іс күнін қабылық күнін бүтін улуғынан білейті біт. Бұ маңы көді әттіқтар әттіқтісінде бі оңдөте біт. Сонтан бұр ағалла әттен барам бұхаңа көрейді. Қабылығы басайынан тұхала. Оға Илейтін тарпаған тәбәлері көрмөтуәрі қаты, хайтары көркенен тарпаған тәбәлері үлі дейді бұл. Қабылық қамысқа тұла олыс әлбәқтерәйін тегін біз баққасы ұстыда ұтылалар. Онтон сүрінлері жон көңілін тұталлара тоқсынюға қомур қабылық, күлін тұтарыға осқолын ненағы оғылар тәрттелергер оғы итәтчі онна қабылық, ұмы егер жек әрген күнігер ағам, ием, мен онна қабылық қамысқа. Қабылық жән аңнюл. Онта өбілігіне қабылық тұрғын? Қабылықты бұм. Аға сөйлігін қабылықты қам. Сонтар ұлығығыр үйі сылын ұрыйданан көрсілілер қабылық күні республика тағымығар бігерген нағына үлебіт үті өтіміктә болы әтеден федерация бәрецедетілі Мария Василева үлістер. Бұйыл 2016 сылға Саха республикатын нәйлектерігер ұлыстарығар қабылық күнін ұтары бәлімден әсіл жабыд. Бұл бігіре сөбілен оңыр қабылық бұдан үйететәрі. Бұл сәтіңі 11 күнін қабылық күнінен тұрор сағыз жабыд. Оны бігергерді пектіра жән әрінеді. Хәтінне 11-іс күні Саха сәрін үрдінен қабылық күнінен бігергенін ұруйддан онына айқалылан. Мария Кабилянова, Радамир Сергеев, Саха телевидентте Сунтар.